jienv buoqc zaangc ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Tov bun diqv dien oc, a few announcement. Doqc 20 yiemc Ging-Sou bun mbuo oc, gorngv taux ceng meih Ziouv Tin-Hungh yiem Singx Nzung 34, da'yietv mingh taux da'faam, nzuonx muangx oc. Yie maiv dingh liouh nyei oix ceng Ziouv, ceng ninh nyei waac zanc-zanc yiem yie nyei nzuih. Yie nyei hnyouv oix weic Ziouv bungx waac-maux, bun zuqc zeix nyei mienh muangx haiz ziouc a'hneiv. Tov caux yie ceng Ziouv weih hlo. Tov bun mbuo lomh nzoih taaih ninh nyei mengh. Gapv hnyouv daux gaux. Ceng yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ih hnoi duqv maaih buonc yiem meih nza'hmien, Ziouv aah, laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv daaih yaac juangc jienv oix buoqc zaangc ceng baaix Ziouv Tin-Hungh. Tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei maengc, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo zanc-zanc qiemx zuqc meih Ziouv Tin-Hungh, zanc-zanc yie mbuo zuqc baengh horpc zuqc ceng taaih ginx meih Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv gengh hlo haic, hnamv haic nyei Zaangc Diex. Ih hnoi yie mbuo oix zoux nyei zunh nyei doz, baaux nyei nzung, yie mbuo nyei hnyouv nyungc-nyungc yie mbuo oix tov Ziouv koi yie mbuo hnyouv gaengh bun yie mbuo zipv weic ceix yie mbuo nyei lingh wuonh tengx jienv yie waanc ih hnoi taan Ziouv nyei doz oc, bun Singx Lingh bun ninh maaih qaqv, maaih cong-mengh, yaac maaih Ziouv nyei za'eix yiem ninh maengc. Hnangv nor nyungc-nyungc yie mbuo juix bun meih Tin-Hungh, oix bun meih duqv zipv njang, njang-laangc yaac duqv zipv taaih oc. Yie mbuo koi ninh ziouc bun meih dorh yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Okay, mbuo juangc jienv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, jaaix haic nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, tin-caix gueic jiex daaih ninh. Ziouv zorqv hungh muoz bun ninh ndongc jiex, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muoz bun ninh ndongc jiex, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Bun nyungc-nyungc fingx caux nyungc-nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih, ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Weic duqv yie caux wuov guanh cing-nzengc, lomh nzoih gueic jiex daaih Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Aamen. Mbuo ih hnoi gengh juangc jienv oc, mv daan mbuo ganh mv baac lungh ndiev maanc nyungc-nyungc oix ceng Ziouv Tin-Hungh weic zuqc ninh benx maanc muotc nyei Ziouv. Mbuo ceng ninh, mbuo taaih ninh, mbuo yaac a'hneiv nyei oix gan jienv ninh mingh oc. Diuh nzung mbuo gorngv a'hneiv nyei gan Ziouv Yesu mingh manc-manc yangh jienv gan ninh mingh yietc bieqc yietc bieqc oc. Hnangv janx mbuo tiux, hnangv tiux jauv go nyei wuov oc. Hnoi-hnoi mbuo bangc Ziouv nyei qaqv oc, a'hneiv nyei gan jienv Ziouv mingh. A'hneiv haic gan jienv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yaac gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mienh, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, juangc jauv gan mingh ziex nzunc aqc nyei orqc. Kouv nyei, mv baac mbuo bangc ninh qaqv, ninh oix tengx mbuo. Hnangv nor laengz zingh mbuo Ziouv Tin-Hungh taux norm ziangh hoc mbuo dingh njiec. Maaih haaix dauh maaih haaix nyungc laengz zingh fai oix jouh Ziouv nyei qaqv? Bungx dingc hnyouv mienh muoz-doic, maiv lauh aqv. Weic zuqc Ziouv nyei guoqv za'gengh yiem fatv caux mbuo, duqv njien-youh baengh orn orn-lorqc weic mbuo nyei sienx fim, sienx wuonv yaac kaux wuonv oc. Weic caux Ziouv Yesu ziangh jienv mbuo nyei maengc se haih nyiemz oc. Se daaih maiv haih hungh mbienv yaac mbuo za'gengh haih a'hneiv nyei gan jienv Ziouv Yesu mingh, caux Yesu oc ziangh jienv. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maiv hungh mbienv, maiv dingc liouh nyei hnamv Yesu, ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh Ziouv Yesu ziangh jienv yaac kaux ninh, yaac hnamv ninh, hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nyei maengc. Longc nqa'haav laai diuh nzung oc, jorm hnyouv fu-sux yiem mbuo nyei maengc, mbuo gan ninh, mbuo bangc ninh yaac kaux ninh, caux ninh juangc jienv se Ziouv bun ziangh hoc bun mbuo a'hneiv juangc jienv fu-sux yaac zuqc jorm hnyouv nyei, mv gunv haaix nyungc gong yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc jorm hnyouv fu-sux ninh, taaih ninh. Jiez sin daaih Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Ziouv korv-lienh yaac hnamv haic mbuo. Oix zuqc fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, bun ninh longc mbuo zoux ninh nyei kuv gong. Mbuo oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv bun mbuo benx ninh nyei bou. Fu-sux Ziouv maiv gunv benx haaix nyungc gong, mbuo oix zuqc buangh hnyouv a'hneiv fu-sux. Tov Ziouv bun mbuo jorm hnyouv fu-sux Ziouv Yesu paaiv bun mbuo nyei gong. Zunc kuv fienx mingh gorngv naaiv lungh ndiev, bun maanc mienh hiuv duqv Ziouv nyei njoux en. Yie oix ziepc zuoqv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Tov Singx Lingh bun qaqv yie gengh fu-sux. Dorh dingh laaih mbuo deix nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo Tov Ziouv bun mbuo jorm hnyouv fu-sux. Tov Ziouv bun mbuo jorm hnyouv fu-sux. Ziouv Yesu paaiv bun mbuo nyei gong. Zunc kuv fienx mingh gorngv naaiv lungh ndiev. Bun maanc mienh hiuv duqv Ziouv nyei njoux en. Yie oix ziepc zuoqv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Yie oix ziepc zuoqv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Tov Singx Lingh bun qaqv yie gengh fu-sux. Dorh dingh laaih mbuo deix nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo zieqv Ziouv Yesu, bun ninh mbuo zieqv Ziouv Yesu duqv njoux. Bun ninh mbuo zieqv Ziouv Yesu duqv njoux. Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh paaiv nyei waac, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv fu-sux ninh, taux mbuo nyei qiex dangx fai taux ninh nzuonx, zunh ninh nyei kuv fienx gormx lungh ndiev.